Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. RGD, Regionale Gezondheidsdienst, hën da di orga, di stichting di ta sölgu taa data heepi a dee poli nango miti dee sëmbë a dee distrikt ku mama fotoseei tu. De hoi wan komakandaa, wan belangrijke kuutu ku regering, wan regeringsdelegatie. A di kuutu dë nöö de tja kon a fesi unfa de kë du u mei RGD ko dë möön gusontu, u seeka soni taa sëmbë ta kisi bunbun data heepi a dee RGD poli. Sö de tja kon a fesi a dee kuutu di de hoi a tudewooko 20 daka u oktober di pasa dë. Dee sëmbë di abi pinpas ta puu möni a dee masini a sitaati ën, naso a dee banku, bigi u 19 daka u oktober di pasa dë, nöö a dë sö taa i sa paka ku di pinpas fii a dee CBB kantoo. Ee i go a CBB u go tei pampia, nöö i sabi taa i musu paka wan pisi möni. Di soni aki bigi a di CBB bureau u Flora. Hibi wan CBB kantoo a seibi distrikt, di soni aki dë nöunöu sö taa i sa paka ku pinpas. Di subsidiebeleid u gaanlanti, hën de kai taa di fasi fa gaanlanti seeka soni buta taa de ta paka wan lo soni da di fölku, de ta heepi di fölku paka soni. Di pisi soni dë gaanlanti o luku ën möön bunu a di jaa di ta ko, 2022. Biga te de luku di herstelplan u gaanlanti di de mei u 2020 go dou 2022, nöö a ta lei taa tumisi hia möni ta kumutu a gaanlanti kasi möön leki san möni ta ko a dendu. Èn ee gaanlanti musu abi möni u seeka soni a köndë, nöö a musu dë taa möni musu ta fika a gaanlanti kasi möön hia. Sö gaanlanti o luku di pisi soni naandë, unfa de o du ku di pisi soni dë taa de ta heepi di fölku ta paka wan lo soni, de ta subsidieer soni. A 2022 de o luku ën möön fini. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.